Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve yaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ nyi g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw caˆ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ piˇ chehˇ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ na tuˬ maˇ loˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Leh yawˇ hui taˇ heꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ hui taˇ heꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ na g'a leh Caˍ Pawˇluꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ pawnˍ piˇ leh caˉ leh ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ bvuhꞈ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ dawˇ ve, yawˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ haꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui chi hk'e te dawˇ chehˇ ve leh, nyi ma maˇ sha, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ leh yawˇ geh gaˬ la law k'o, chi hk'e le ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ-a leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui dawˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le Caˍ Pawˇluꞈ, nawˬ ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw dawˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ponˬ dawˇ leh, nyi ma uiˍ leh te chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mehˍ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ awˬ to Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ cheuˬ-oˬ, ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ g'a-oˬ dawˇ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ chehˇ ve law k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ maˇ peu daꞈ-oˬ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ daꞈ ve ca te maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, ponˬ g'a hpehˇ g'a ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve dawˇ leh nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e lo g'a mawˬ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law chaw hk'aw, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ leuˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ leuˆ. G'uiˬsha chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 11 htaꞈ nyi le. G'uiˬsha chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, G'uiˬsha chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ leuˆ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ chaw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˇ suh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve nyi teˇ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Choˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le keunˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw, kawˆ paˍ bon a oˇ ve Liꞈ hpu maˍ kuiˬ yawˇ teˇ caꞈ Liꞈ hpu iˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ kuiˬ a, Liꞈ hpu g'a maˍ leh k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ nyi k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh te a ve kanˉ taˇ heꞈ awˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ sheh htaˇ choˬ kaˬ lo paˍ htaˇ caꞈ naˆ hk'aˇ awˬ k'ehˉ leh ga leh ga ve awˬ ha te maˍ laˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te a ve kanˉ teˇ ceuˬ le le teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui chi hk'e meh mehˆ chaw chi ma ma ve chehˇ kuiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la tuˬ ve, oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ co-e, nawˬ kanˉ chi hk'e chi hk'e te ve, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e k'ai ve, yoˬ laˇ, maˇ heˆ laˇ. Yoˬ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Coˇ tawˆ la ve le, nawˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ haˉ hehˆ k'ai tuˬ nyi naˉ. Nawˬ te ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˇ law k'o le, chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te ve kanˉ hk'aˇ chi hk'a peuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw tuˬ yoˬ. Leh teˇ nyi k'o ngaˬ hui te ve hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a teˇ htaˇ, kawˆ paˍ bon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, po htoˇ yaꞈ taw caꞈ liˇ sha laˇ, kawˆ caꞈ liˇ k'oˆ ve le sha k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi Roˉmaꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ca Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te a ve keunˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ca Pawˇluꞈ choˬ kaˬ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve awˬ hk'aw g'a hkanˍ tuˬ ve chaw chi nyiˇ moˍ ehˍ ceh cawˬ ve law. Ca Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o le nyiˇ moˍ ehˍ ceh cawˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw, Htaiˇ chaw, Kaˇlaˇ hehˆ paˍ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ nyiˇ moˍ ehˍ ceh cawˬ ve. Oˇ ve chi a shu le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ moˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ chi ve nyiˇ moˍ ehˍ ceh cawˬ ve. Ca Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, yaꞈ muiˬ suh te leh cheuˬ muiˬ ve te leh daꞈ ve te leh yaꞈ ve te leh shu aꞈ maˇ caˆ ve hkuiˬ muiˬ hkuiˬ ngaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo ca Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ moˍ chi G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve ha lehˬ ve g'a tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw yeunˇ hkanˍ leh kanˉ te ve, chi ve teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo ca Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ g'aꞈ ca ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ g'aꞈ ca ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ te ve, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ naw ma cawˬ ve hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ i leh yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw chi ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh shu hk'aˬ ma hpaˍ maˇ taˍ nehˬ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh coˇ caˇ leh te ve chaw, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te ve chaw, puiˉ ve hpehꞈ ve cheuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve cheuˬ ve hk'e le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le, coˇ caˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve chaw law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e hpaˍ maˇ hk'aˬ hk'e taˍ nehˬ laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw law k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ pawˆ te-a, nyi ma maˇ sha leh beuꞈ-a, nyi ma zuhˆ-a laˇ k'o k'awꞈ htuꞈ k'awꞈ yaˇ le. Ha lehˬ a laˇ k'o te-a, maˇ ha lehˬ k'o maˇ te. Dawˇ cawˇ k'o te-a, maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ te. Awˬ ceuˬ chi hk'e te chehˇ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ k'o ha lehˬ ve nyi ma sha ve naˍ hk'awˇ pfuhˇ g'euˆ te leh bon kanˉ g'a hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ shu taˍ nehˬ laˇ k'o hk'e leh, bon kanˉ k'oˆ ve chi htaꞈ mehˇ ve chi hk'e le ve chaw chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ceˇ. Caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e ceh k'o, yawˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve. Chi hk'e le ve chaw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ yuˬ leh te ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'e le te chehˇ ve chi ve chaw, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, chaw chi ve nyiˇ moˍ G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ k'o g'a hkanˍ tuˬ ve chaw chi ve nyiˇ moˍ hk'e le awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ le. Lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ-aw laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ chehˇ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve hk'e kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le, maˍ yaꞈ ve chaw, cawˬ ve, maˍ yaꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te maˍ yaꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi yonˍ ve htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'o, te ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'o, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui te daꞈ leh g'a ve maˇ heˆ. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh maˍ yaꞈ paˍ awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la leh hk'aˬ hk'e te maˍ yaꞈ leh k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la ve maˍ yaꞈ paˍ chi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve pa taw leh, te ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ law k'o, nawˬ awˬ to chi hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te loˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, daꞈ ve kanˉ te kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ ve kanˉ te kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ kaꞈ shu mawˇ hk'awˇ caˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ k'o naˉ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ shawˍ g'a htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi yonˍ ve htaꞈ pa taw leh te ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh k'o, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Caˍ Pawˇluꞈ liꞈ chi ve bvuhꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh te chehˇ ve taˇ heꞈ k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ peu daꞈ-oˬ. Leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw te ve htaꞈ maˇ peu daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ leh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yonˍ ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve hk'aˇ suh keunˍ daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ. Keunˍ daꞈ ve hk'e le G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh ngaˬ hui a loˍ te gaˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ law k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo caˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai sheˍ le k'oˆ k'o, yonˍ leh kanˉ maˇ te k'o suh ve k'o, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ yonˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ keunˍ daꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'oˆ leh, lawˬ leh paˍ hk'e le chaꞈ chiˇ te toˇ chehˇ leh, oˇ shu htaꞈ ca kawˆ jehˇ chehˇ ve, taˍ nuˬ htaꞈ ca kawˆ jehˇ chehˇ ve, shu htaꞈ mawˬ a k'o kaꞈ hpaw toˇ chehˇ ve, hpaw vaꞈ toˇ chehˇ ve, oˇ hk'e te law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ te keunˍ-aw laˇ? Jawˇmawˇ yaˇ paˍ te ve keunˍ-aw laˇ? Maˇ keunˍ k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, puiˉ maˇ puiˉ cheuˬ maˇ cheuˬ kaꞈ kuˇ e te leh, awˬ peuˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hk'e le, miˬguiˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le, mvuhˇmiˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le g'a te ve. Oˇ hk'e htaˇ, oˇ chi teˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ te keunˍ a ne, keunˍ a maˇ chi hpaˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ te ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu nyi leh daꞈ hkuiˉ ja hkuiˉ awˬ hk'aw lo, daꞈ hk'aˇ ja hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, shu nyi a nyi leh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ luˬ maˇ kuiˇ maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ shu mawˬ law k'o, awˬ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi keunˍ ve Hkriꞈ yaˇ law. Shu nyi mawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ a shu nyi a nyi k'o hk'e leh, shu awˬ pon keu hteˆ ponˬ tuˬ hpehꞈ ve shu Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve maˇ peu daꞈ-oˬ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ sheˍ ve. Chi hk'e ve law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a biˇ gaˬ la tuˬ ve yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw g'a tuꞈ g'a hkanˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. G'a tuꞈ g'a hkanˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw law k'o g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ gaˬ la chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ-aw laˇ? Oˇ hk'e te law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi cawˇ ve, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ moˍ aꞈ chehˇ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve yoˬ law laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve law laˇ? Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve law laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve law laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve chaw law k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve te ve taˇ heꞈ aꞈ cawˬ ve tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te cawˇ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a keunˍ keunˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ. Ngaˬ hui a nyi a k'o shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, ngaˬ hui a nyi a k'o shu G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ, ngaˬ hui a nyi a nyi law k'o shu yaꞈ k'aw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ mawˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a nyi a nyi leh shu hkui hteˆ ponˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui a nyi a nyi leh shu moˍ naˉ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ mawˬ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ ve chaw k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Chi hk'e ve law k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yonˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ a maˇ caˉ daꞈ maˇ heˆ mehˍ. Chaw kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve keunˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve keunˍ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha yaꞈ la leh chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ tuˬ le. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ laˇ, mehˆ leh G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, nawˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ hteˇ leh g'aꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ hui peu chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ leh nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh nawˬ ve kanˉ te gaˇ ve, yeunˇ hkanˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hawˆ tsuhꞈ hpeh te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ baˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh te laˇ gu laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve pa taw, nawˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui peˬ maˇ g'a, ngaˬ hui paˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ puiˉ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ hk'a lawꞈ nawˬ keu laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ leh, nyi ma tu nyi ma cawˬ leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ.